Terapan semua. Utang teneng, Déwa Tari juga natang teneng. Tan kasinaon wawanira Sang Hyang Surya Candra Lintang ing Karanggana. Swasta, swasta, paripurna. Manah ing ulun pinaka manggalaning sembah ring Jepati. Iya, iya, titi pangasut-asut kating kurang ngangkat waji saraswati. Piraya kang ngaturaken panyalon-alonan. Lara depawane mamurda. Lebu kondong. Lebu kondong. Lebu kondong. Caritayang sané mangkin. Ring pasisi Désa Sanur, kawéntenan sisian Ida Rangda Jero Agung. Kéné suba demen atiné to. Sasukat dini mamarekan ngiring Ida Anaké Lingsir. Suba Ida Rangda Jero Agung. Ida kalintang tanu. Tekéning para panjak ajak majang. Catur wéda ngebek ring anggan Ida. Kéto masih panjak. Sing ada bani piwal, sing ada bani tempal. Tekéning linggih Ida. Oh, ané anak liang, pahidepan lamun Ida. Sakéwala. Liangé sing dadi pasahang tekéning sebet, sing dadi pasahang tekéning duka. Ané ngranang sebet sing jagané. Uling 6 bulan jani sing ada panjak-panjak, sing ada penangkilan ané tangkil kén linggih Ida. Apa yang ngranang? Né ngranang sebet keneh dua ratu. I déwék ningeh orta di margi-margi, di jalan-jalan. Ida Rangda Jero Agung kasengguh koné bisa ngeliak. Ngeliak. Yén iraga makaad uling dini, pasuli cenik iraga mamargi. Nah, sotaning iraga dadi parekan, jelé melah Ida, i déwék masih minum. Masih lu kali Ida bisa ngeliak, nah, kalau ada-ada, Pak, melajah muruk ngeliak. Jadi paling melah kal tangkil, jadi diri Ida Batara Lingsir. Abang, abang, abang. Lurus, lurus, saudara. Oh, semua kayu samarang seperti pulang pusara. Sira rangdaning Jero Agung saking Tunggal. Oh, sawas sih. Prabu Ketut Tuak Cai. Muan, muan, kéngkén, kéngkén, Tut. Padi tumén semeng jani Ketut tangkil. Lén buin semitan Ketut sing ja cara gitu. Apa Tut, olahan tekéning bapa. Inggih Ratu, Ratu anak Lingsir. Sadurung titiang matur, lugrayang titiang dumun nunas agung pangampura. Sampunang Ratu mangapami duka ring padéwékan titiang. Tut, apa ada lautang-lautang tuturan tekéning bapa, apang bapa masih pedas nawang. Sapuniki, Ratu. Napi mawinan I Panjak tan wénten tangkil ring pasraman Ida? Duaning ring margi-margi ring désa pakraman, I Ratu petah, kolotah, kadalih inang liak dini di Désa Sanur. Wari wawasa mangkana pareng saturan carakanira. Sat-sat yang Dong kéné bikas jelemané dini. Amonto suba bapa nyalanang ané madan kadiatmika. Darma satu nyalanang bapa. Kéwala ada masih ané misuna nyengguhang bapa bisa ngeliak. Nah, aduh. Sepalan jenak. Lan jani nyeraya kanti nunas wara nugraha lawan Ida Bagawan Mercia Bunga Ida pinaka déwaning buta, déwaning budi, déwaning liang. Ané ada dini di mercapada. Lan jani kasétra kado mayu nunas panugrahan ring Ida Hyang Batari Kali muang Ida Hyang Batari Durga. Gimana? Nyemak sarana banten. Inggih, panggih titiang ambil sarana bantené, Ratu. Lautang, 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 majalan baku, lautang. Duduk, duduk, majalan baku. Duh, mulih raris Sawiréh suba neked di acal-acal sih, tureksan bantené malu, setelahné lakar ngrastiti. Suba jangkep, ampun, Ratu, sampun. Nah, suba laut-laut majalan. Sayaga, sayaga banten Bagru, né aba tungkat bapa. Da cai ngejer. Sing ada liak kalih jani. Mara jam 2, yén ada liak teka liak lengeh, kata itu. Irika tasil rangganing Jero Agung manungalaken ajnana bayu sabda. Dasaksara rinekas manadya tasira panca aksara, panca aksara rinekas manadya triaksara, triaksara rinekas manadya ongkara, ongkara anaruwa, ongkara sungsang, ongkara ngadat. Iya temu-temuan anaruwa pinaka desta kawaning desti. Wakulun paduka Hyang Batara Mami. Kasamuakena sira patiking lenang aturaken sembah pangastu. Wari wau pamangkana dadia beda tejanira Sang Hyang Rawi mateman rim-rim matep Sang Hyang Asumuangira Sang Hyang Dipati. Puji. Rangganing Jero Agung Nanaka Kiti. Mimiwus weruh kita dateng marwenten ing ponggoanira. Mangkiana panugrahan ni mimi. Iya, iya, tiki kita weruh anestiana luh anaranjana. Tarimanan, tarimanan panugrahan ni mimi kaya mangkin. Ini izin aku nih. Nih. Aduh, jangan takut. Aduh, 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 aduh. Gelis, gelis. Aduh, takut banyak apa? Oh, bunga ciri liak tuh galang bumi jadi lo. Nah, Bagru, satondén jani lakar ngaé panca baya, ngaé grubug ditu di jagat simak. Dek jani sisian bapa. Watekin donya gamang memedi ané bisa ngeliak, dawet ngeliak ban nganggeh. Prabu. Tiang amone moglong-moglong legune. Legu mara ABG ne. Nah, adin-adin bawa ajak makejang. Jani suba edengang pangliakan I Luh. Ciriang-ciriang pangubaktin I Luh. Panugrahan tiang Batari Kali, nunas ditu di Gedong Sendok. Matatakan ban tumpang salu. Matatakan ban tengah jelema. Oh, badan pangliakan cambro berat lo. Bisa I Luh dadi kulit bengil, dadi jaran, dadi celeng, dadi sampi, to madan liak gegendu. Maglebug I Luh di tanggun-tanggun desa, madan liak tangis-tangis alon. Banyak I Luh jegeg, to madan pangliakan siwer mas, anting mas rehang I Luh, emo lakun di tanggun-tanggun, apang gitu bener, egolang, egolang lo. Sebelah ni bagru ni. Orang ngabsen liak abusan. Boyo kena liak agru. Cek malu cek. Nah, ni liak mara ABG ni. Ni mara SMP kelas 3 ni. Mara bisa dibojong. Mara bisa disiap. Ada kajian sing ada, cek lagi apa sih? Yén dadi bojog tuh menehnya lah. Apa lagi sisi berumpuk? Yén dadi kambing, lebaran tuh besok ada satenya. Apa gelap itu, apa itu? Para leku gondong makabehan. Né mangkin rengenan-rengenan sabdanira rangdaning jero agung. Lumaku pa kita marwan ring jagat Kesiman Diraja. Angluara jagat Kesiman. Kéwala, da nyai ngawag-ngawag ngeliak. Yén ada anak sing demen mabakti ka pura, engsap tekéning kadang wargi, engsap tekéning nyama, pragat magarang warisan. Dong yakin, kecok boleh, anggon cap cai dadi. Inggih, Ratu, anda ngiring, sira wateking legu mena. Warnane mangkin, warnane jagat. Wari pamijil narasining jagat Kesiman Diraja natanane ratriana patih kerupuk mung watu-watu. Mawas-awas sira ratriana patih kerupuk. Kanti rem-rem tejan Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Misi gulung, misi gerimis. Jering-jering rasa bulun palem. Rejanian kula pemlaib ka tanggun-tanggun désane misi kerauh-kerauh. Ada apa mirip? Nah. Paling melah i déwék jani lakar nunas ica ring Ida Sang Hyang Sapu Jagat. Ida Bhagawan Kasyapa, i déwék jani lakar nunas ané madan Kuranta Bolong Aji Tenung. Apang tawang nyén ya ngayu ora. Yer ipun sira rakriyana patih krutukan minta sih waru nugraha lawan ida Hyang Hyang ing sinuwun Sang Hyang Sapu Jagat. Saksana. Meh. Ni ané ngaé sisian-sisian Rangda Jero Agung. Liak lo mabubuk cekuh, liak mara Mara abéga, mara teka mai. Man, Paman ajak makejang prajurit ané ada dini di jagat Kesiman. Suba tolih. Ané ngaé panca baya, ané ngaé grubug dini jagat Kesiman. Né wateké nglegu kolong, sisian-sisian inan liakan ditu di pesisi sanur. Ini ada begini lah. Peralatan, matiang watek nglegu kolong. Oh, masa déwék, masa déwék, Ratu, banggiang titiang matur. Lautang-lautang, Paman. Wong mijil ta sira rangganing jero. Yéh! Patih kerupuk cai. Da nyén cai malu nitik tangkana. Mara ngidang, ngamatiang, ngalahang ané madan Legu Kolong. Né jani tolih. Waké lakar nunas panugrahan ring Ida Hyang Batari Kali. Kéwala ngelang petén sujit. Bang sing makeprét dini sujit dini. Wah joh, cai dadi patih uli kelabah tangis teka mai. Kéwala aget sing mémén ci teka mai. Mémén ci teka mai banjir di sepupuan tsunami kok. Béh. Rangda Jero Agung cai kéngkén. Aéng gedé sesuakan bungut cai. Nagih ngejot bol waké kéto. Béh. Nah, waké sing ja lakar makirig satondén nyat angkihan wakéné. Mungkin kesaktian cainé. Tahu tak? Wah, nantang baya. Nah, antiang, antiang. Ri kota sira rangdaning Jero Agung manunggal kenatian wang larakan wong karo susah. Wanyuti ruku, muat mariang Batari Kali. Wajib kerudung. Apa-apa kakadang sira. Ora usah nyuti rupa mata mariang Batari Kali. Mati, mati. Aman. Para prajurit ajak kejang. Mai, mai, batin, batin, anak ini lah, Paman. Sawiréh lén kawisésan Rangda Jero Agung. Marupa Détya, marupa Betara Kali suba kalah. Betul jani. Pasang wayah kaseranting, adi limpa kaseranting. Jani Paman ajak dadi utus lah. Né jani Paman. Matiang, matiang ya. Rangda Jero Agung. Ini, banggiang titiang atuh, sampun semangat saya. Pepakaton sira ranggané Jero Agung Rwa Sanjaya Tirta mata mancala nara. Rebut, rebut sira ranggané Jero Agung. Iya, iya, teki amin besih, wara nugraha lawan Ida Sang Hyang Kala Siwa. Anu ngalakan nyen ajnana mateman Sang Hyang Banaspati. Sang Sena! Patih Kluthuk ija. Mawisésa juga kita mateman Sang Hyang Banaspati. Toton, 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 ira. Sang mateman calonarang. Yo, ayo, kasama. Iya, iya, teki hamari suda sia. Sang Hyang Banaspati Raja. Bersama kedua, Sang Hyang Bapa Kasunan, Sang Hyang Ibu Pertiwi. Léak manca desti. Léak manca desa. Berarti rebut-rebut sira ibentuk keturunan sira durat maka. Déwala kita ayu ngadang-adang rubeda muang désa pakraman. Iki tadah saja dulu. Wana-wana léak saking wétan kulon lor maka miwah kidul. Mangké rebut, rebut, rebut di mémé.